nigo ababwatani b'ekiombe gia community policing emwe chia obosongo basokeretu kuria lero na gukwanira ebikore by'obusaria ebi byabere bikonekewa ase amatuko abongo iga igwanyaka bakobwatuka okobori gochiasa abantu bonsi babimete emwe chia obosongo kobwatirana na gosirana ilikonekana oburendi bwairanire ase birango bigwenete elio abamenyi bomu chia obosongo banyaka bakenderana emirimo yabo yabotambe botutukane bonde bwensi botayo. Najile se media masiwa mo chairman chairman community policing utility ito ya celebrated the last 1 month kremi ya chile igorosa so lende nakapto badria maganaya abantu babere bakwa kwimya sana lakini kwa ngi bishane binge bikore ndibera mu HPP bana bari batatu bane bagwa kabanta bemyo nena bene be ko Nyamira county n'abandi bakorwa bange bari suneka na timu ya gatatu na abana tuko na street boys babera ba 15 abandi babera bagaka because drugs ya bere nyingi setao so bana kara ba nyuri nya sole chine dawa ya previa beko pidinga basoka bari yendaga to attend the meeting na stakeholders was security counting with policing na nyumba 10 to abekerenga kituda tuja kwa patrol tuatabetia county commander and commissioner they are aware so tawni dota tunyira ni to economy na ngurumage tawringa kieko konto kwa shida ni sana especially pare ku Nyambera tugetare abantu babere bagocha rwaroro lakini abantu abo bange bana baitwa abandi nabamenyi abakirega nango sabaiganga abayibuli bali babwata abana bagibara abana basanga bagoso nyumba nanda abana ababo gaski bagokora sinja abana bayichoira abandi babwata bakebisire tobata abayibuli bali kwanjera abantu bamenye kinyumba gabona abange bali gocha komenya nyumba singe njobo bwabei ngo kwana ngo kweba nsonu ngo yugi ndoro gisamo cha hapa ili aria ano ekenyorokiana anende to kwanira gisamo cha hapa ili kurwari osoke ngeti kyabara gimoino sase kanisa ya Riombati mangana aberega kanaria makongo sana abantu bagwa kimwe walaria turumbo kaso gechinchio ogenda gochimoino yo soka cyo kfira moino amangana abera makongo garia igona ari gukwana asinge ncho y'abantu baitwa abera bakomia yobutware ko ligenjera tanyaka batoko chama abantu bamento gusiminto etinyaka batoko bwatana na ligisi itinyaka bakora ka egotwara security